Ibimi ngxi idolophu yaseMthatha ngelixa amalungu we-EFF neminye imibutho isithi phantsi ngokuphathwa gadalala nokungcikivwa kwamanina. Ayiginyisimathe imeko yamakhwenkwana amabini aphila ngokukhubazeka nabahlala kwikhaya beli-12 kwingingqi yaseGqeberha.